wa polisi ndi nyumba ya malamulo agwirizana pa zakufunika kosuntha malo osungirako anthu othawa m'mayiko akwawo kuchokera kudowa. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati akuona tsogolo lowala m'mayiko a Malawi ndi Kenya pa nkhani ya chitukuko. Ndipo bwalo la milandu m'boma la Nkhatabe lagamula anthu awiri kukhala ku ndende moyo wawo wonse kamba kakupha munthu wachiawiri othawa m'mayiko akwawo kuchoka kudowa kupita kukaronga kapena kuchitipa. Iwo ati izi zikhoza kuthandiza kuti anthu omwe amalowa mdziko muno mopanda chilolezo azitha kuabweza asanafike kutali. Matthews Kasanda wadza ndi ripoti ili. Akainja komanso wachiwiri kwa wapampando wa Public Accounts Committee Edison Poya ananena izi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe, komwe akainja komanso akuluakulu ena ochokera ku nthambi ya polisi anakaonekera pamaso pa komitiyi. Mbali ziwirizi zati pakadali pano mdziko muno muli vuto la anthu ochokera mayiko ena omwe akumalowa mdziko muno komanso kudzera wopanda chilolezo. Akainja komanso apoya anati pali kufunikira kuti malo osungira anthu othawa kwawo adzaleka omwe ali m'boma la Dowa achoke m'malo mwake akakhale m'boma la Karonga kapena Chitipa komwe ndi kufupi ndi malire a dziko lino. Mkulu wa polisi anafotokoza kuti izi zitha kuthandizira kuti anthu othawa mayiko akwawo omwe afuna kulowa mdziko muno koma alibe zifukwa zenizeni zothawira m'mayiko akwawo nkudza mdziko muno azibwezedwa m'malire a dziko lino. Apoya anavomereza ndi akainja pofotokozanso kuti pakadali pano ndalama zochuluka zimafunika kubweza anthu ochokera m'mayiko akwawo omwe sakuyenera kukhala mdziko muno kuchoka kudowa kukafika m'malire a dziko lino kukaronga kuti anthuwa azipita kwawo. Pachani tili ndi kampu ku Nzaleka mkatikati mwa dziko, bwanji kampu yosakhala nayo ku boda kuti anthu ena amene alephera kukwanitsa zofunika kuti akhale achite qualify kukhala ndi refugee status zikakanika azibwerera ku boda komwe kwasamabwere kumano zimakhala zovuta kuti munthu wakale mdziko muno ali ku Nzaleka kudowa pakatikati pa mchumba penipeni pa dziko ndi mbweze mwina 400-500 km back to Karonga kapena Chitipa zimakhala zovuta. Sabata yatha mlembi wamkulu wa munduna ona za chitetezo cha mdziko a Kennedy Nkhoma adati ntchito yosintha malo osungira anthu othawa m'mayiko akwawo adzaleka kupita kukaronga ikuchedwa kamba kuti pali ndondomeko zina ndi zina zopezera malowa kukaronga zomwe sizidathe. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati akuona tsogolo lowala m'mayiko a Malawi ndi Kenya ndipo kuti azitha kugawana nzeru ndi zina zokhudza chitukuko. Mtsogoleri walankhula izi lero ku Wanguru Stadium pamwambo wa Mashujia umene anthu a mdziko la Kenya amachita pa 20 Oktoba chaka ndi chaka pokumbukira anthu amene anamenyera ufulu wa dzikolo. Pamwambowu Achakwera anati kusangalala limodzi ndikofunika pofuna kuti akuze ubale umene ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Ndipo mtsogoleri wa dziko la Kenya a Uhuru Kenyatta wati pa tsikuli amakumbukira iwo amene anakhazikitsa maziko a dziko la Kenya. Achakwera anachoka mdziko muno dzulo kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu ndipo mawa akhala akupita ku Dubai kuchokera ku Kenya. Boma linabweretsa mboni yoyamba lachitatu pa mlandu okhudza amene anali mkulu wa Malawi Energy Regulatory Authority yemwe akumuganizira kuti amagwiritsa ntchito njira zachinyengo pogula galimoto yoyeza mafuta ndi ndalama zokwana 700 million kwacha kuchoka ku City Motors. Mboni a Frank Newa ndi mmodzi wa akuluakulu aku nthambi ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority ndipo iwo ati malamulo ogwiritsa ntchito pogula katundu sanawatsate bwino lomwe. Wezi Gausi wadza ndi ripoti ili.
anewa ati iwo anapatsidwa ntchito yoti aunikenso mapepala amene anagwiritsa ntchito pogula galimotoyi ndi wamkulu wa bungwe la PPDA. anewa anauza bwalo la milandu kuti mapepala amene iwo anaona mela inafotokoza kunena kuti galimotoyo imayenera kufika pa masabata 10 kapena 12, koma pamene mapepala a City Motors amaonesa kuti galimotoyo ikhoza kufika pa masabata 12 kapena 20, zimene zinali zotsutsana ndi nyengo imene inali yovomerezeka. oyimira boma pa milandu Steve Kayuni wati iwo ali ndi mboni zisanu ndi imodzi zimene zitaperekera umboni wawo. Yomwe inabwera lero yamaliza kuperekera umboni wawo zimene akhala mboni zitatu, koma zina zalephera, anapanga umeketi ena kuntchito ndi zina alephera kuperekera umboni wawo. Nde amene wabweranso nthawi ina ndi mmene aperekera lero umboni wawo anena kuti mmene katundu amagulidwira umene amamaka galimoto imeneyi imene inagulidwira ndi madokumenti omwe anaperekera kuti pena pake sidaloleso kuti umboni wawo uperekedwa mkotera. Ndipo oyimira mlandu amagalasi a Ande Kaonga wati zimene afotokoza mboni yoyamba ndi zosamveka, ndipo amagalasi alibe nkhani yoti atha kuyankhapo. Yanenaso kuti galimotoyo idaperekedwa adi idapangidwa deliver kwa amene amafuna kugula galimotoyo. Ndinena zimene zifukwa kuti poyamba mboni manena kuti zinthu sizinachitike, mboni manenaso kuti mapayment amachitika, ndalama zimalipidwa, komano madokumenti olipira ndalama panalibepo, komano munaona kuti tinawatha kuonesa mbonizo kuti panali madokumenti ena. Ndipo pamene amafunsa DPP chitakuoneka kuti mboniyo pamene mapanga zinthuzo nthawi imeneyo zinthu zinalibe. Nde ife timayembekeza kuti poti panopa mboni yaona zinthu, ndipo yanenaso mkati muja kuti zinthu zinaenda bwino. Chiyembekezo chathu chakuti mwina mwake anena kuti mlandu basi tentibapanga zinthu zina. Pa 3 April 2019 bungwe la mela inalowa mu mgwirizano ndi City Motors kuti abwerese galimoto limene liziyesa mafuta pa mtengo wa 704 miliyoni kwacha. Ndipo oweruza milandu Patrick Chirwa wanena kuti mlandu upitiriranso pa 14 November 2021 pamene boma lizapitirize kubweresa mboni zake. Bwalo la milandu mboma la Nkhatabe lagamula anthu awiri a Frank Konje ndi a Bonzo Chirwa kukakhala ku ndende moyo wawo wonse kamba kopha munthu wa chialubino a Yasin Kwenda Phiri mchaka cha 2018. Feston Malekezo anali ku bwaloli ndipo adza ndi ripoti ili. Saka anachitira mwina koma kulira. Uyo ndi mayi wa Frank Tonje wa zaka 21 yemwe wamangidwa kuti akhale ku ndende kwa moyo wake wonse kamba kokupha a Yasin Kwenda Phiri amboma la Nkhatabe. Atonje amangidwa limodzi ndi anzawo ena a Bonzo Chirwa a zaka 57 omwe nawonso agamulidwa kuti akakhale ku ndende kwa moyo wawo wonse. Polenga chigamulo chimene chakonzedwa ndi Dorothy Gabriela, oweruza Chimwemwe Kamowa anati mlandu wa awiriwa ndiopsa kwambiri kotero kuti amayenera ndithu kulandira chilango chokhwima. Bwalo la milandu linamva kuti a Yasin Phiri anabayidwa pa mimba zimene zinachititsa kuti matumbo awo akhale poyera, kenaka anatulusidwa m'nyumba yawo komwe mikono yawo iwiri inadulidwa, kenaka iwo anaponyedwa m'dzenje lina pafupi ndi nyumba yawo. Izitu zimachitika mwana wawo wa zaka 12 akuona. Poyankhulapo malume awo a malemu Yasin Phiri a George Mphanda anayamikira chigamulochi, koma nati banja la malemu Yasin Phiri likuvutika. Ndachilandira pakuti chilango chokuti munthu kupha palibe, koma chilango ndachilandira, koma vuto lilinalo kwambiri. Wana walipo 5 mkazi 6 wanakuvutika kwambiri, ndipo kuti sindiziwa amene boma linganizire kuti ngathandizi bwanji. Amangoyenda monga kuuza kuti chitandizi pakati palibe, ndi vuto lapadera. Mayi akenso nawonso kabwino palibe. Nde ndinganini zimene kulandira kwake vuto lake ndi limenelo. Yemwe amayimirira olakwawa Achimwemwe Chithobe Mwale anati chomwe achite pakadali pano nkukhala pansi kukambirana kuti aone zochita. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amayiko Kayatsa ayamikira chilangochi ponena kuti chilungamo tsopano chaoneka. Komabe iwo apempha boma komanso anthu akufuna kwabwino kuti athandize banja la malemu Yasin Kwenda Phiri popeza kuti likuvutika.
boma likuyenera kuchita manyazi kwambiri kuna kuti palibe chilichonse chimene achita kusamala mwana wa Yasin Kwenda Phiri amene anaonerera imfa ya bambo ake. Ife timayembekeza kuti boma mwa umunthu asamalira mwana ameneyu kuonesesa kuti zosowa zake zonse akukwanirisa komanso kumpasa counseling kuti zonse zimene anadusamo zisachite affect moyo wake. Komano ukumva lero kuti palibe chilichonse chimene boma lachita kapena lakhala kuchita ndi zinthu zopesa isoni kwambiri kota kuti boma likuyenera kuchita manyazi ndithu chifukwa limanena kuti ndi boma losamalira wanthu. Koma imene zikhaliramo ndi chizindikiro chokuti boma ili silika kuntima anthu amene akudusa mavuto ngati amenewo. Poyambirira anthu asanu ndi awiri ndi amene anamangidwa, koma asanu anawapeza kuti alibe mulandu ndipo anasiyidwa. Ntchito ku kampani yopanga matabwa ya Reply Malawi kuchikangawa mboma la Mzimba inayima lero pamene moto unatentha chimodzi mwa zipinda zapamalopa. Malinga ndi ofalitsa nkhani ku kampani adalitso chimwala, moto unabuka kamba kakutayikira kwa mafuta zimene zinachititsa kuti nthambo za magetsi ziyambe kuthetheka. Kutsatira izi fakitaleyi ikhala isakugwira ntchito mpaka vutoli atalikonza. Patience Lunda anayankhula ndi achimwala. Moto huu wakhuza timati boiler kumene kumachokera madzi otentha katene kuti mpweya otentha kwambiri. Mpweya umenewo ndi umene timagwiritsa ntchito kuyendetsera factory ku EPZ. So kumeko kumene kwakhuzidwa pena pake pana boka katikati mwa chimphika chimafika oyirocho nde zinatenga nthawi kuti mainjini athu adziwe kuti chachitika ndi chani nde kunabuka moto. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsirani nkhani ziposachedwa apa zikatha izi. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MadChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhoza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki ndipo palibenso chifukwa chopitira mtown. Ndipo sana sochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo, komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MadChoice konko ndi mapereka maservice a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanisa decoder yonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kaphiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi Go TV, sankha wekha. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up, to give you that push, to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams,
and everything in between. Soap swash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex. Good health starts here. When movement meets rhythm, and rhythm meets magic. Let's get to work. Kajive is back with Season 5, coming soon to a screen near you. Registration is in progress. To register, call us or WhatsApp on 0887 005 791 or visit Times Group offices in Blantyre, Lilongwe, Nsusu and Zomba. Registration fees 5,000 kwacha per group. Registration closes on 25th October 2021. Kajive, Divines Menezi. It's about time. Takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi pano pa wireless ya kanema ya Times TTV. Bunge la Malawi Bureau of Standards lavomereza kuti likulephera kukhwimitsa chitetezo kuti mdziko muno musamalowe masikelo osavomerezeka kamba kuti malamulo akuwakaniza kutero. Koma bungweli lati malamulo akungowavomereza kulondoloza amene wapereka masikelo osavomerezeka awa komanso kuwagulitsa. Samkalimira ayindi ripoti. Izi anayankhula ndi mkulu wa bungwe la Malawi Bureau of Standards a Simon Mandala ku Mzuzu pomwe dziko la Malawi limakumbukira tsiku loona za milingo pa dziko lonse. Pa tsikuli akuluakulu kuchokera ku Malawi Bureau of Standards amaphunzitsa anthu ku Mzuzu zakuyipa kogwiritsa ntchito masikelo omwe ndi osavomerezeka. Amandala anena kuti nzokhumudwitsa kwena kuti kuchiko chakumpoto ndi kumene kukutsogola pakugwiritsa ntchito komanso kugulitsa masikelo omwe ndi osavomerezeka. Tikamagwira ntchito timatsatira malamulo amene tili nawo, ndiye mbuyomu takhala tikuyang'ana za masikelo bongo kuona kuti sikelo imene igwiritsidwa ntchito ndiyovomerezeka. Tayipanga calibrate, tayiyeza ndikuiona kuti yabwinobwino. Zimenezo zimene timapanga tikapeza kuti sikelo siyovomerezeka timalanda pa nthawi imene igwiritsidwa ntchito. Koma pakali pano tinapanga malamulo, pali malamulo amene boma linavomereza pa Chingereza amatuchita gazette amene akutilola pano kuti tione supply chain yonse ya masikelo kuchokera pa chani pa obweretsa mdziko muno kuzafika mashopu amene amagulitsa kuzafika kwa ogwiritsa ntchito. Pa mpando wa msika wa zigwagwa Ajadi Maulana anavomereza kuti mavenda ena amagwiritsa ntchito masikelo omwe ndi osavomerezeka ndi bungwe la Malawi Bureau of Standards. Koma Maulana anena kuti komiti yawo ikuyesetsa kukonza zinthuzi pomalangiza anthu kwena kuti adzikanena ngati aberedwa pogula katundu ndi sikelo yosavomerezeka. Zimenezozo nizoti zilipo, koma kwambiri tikuwalimbikitsa anthu makasitomala athu akabwera kuti akakumana ndi zinthu ngati zimenezozo ayenera kubwera atidziwitse atsogoleri. Alipo ena singakanire tuyayi, alipo ena amapanga zabwinobwino ndithu. Mwazina bungwe la Malawi Bureau of Standards likunena kuti kugulitsa katundu kudzera mu ndowa komanso masikelo omwe amatha kumasulidwa kumbuyo kwake ndi mlandu waukulu ndipo anthu akuyenera kupewa. Kampani yogulitsa mbewu ya Demeter Agriculture Limited yati alimi akuyenera kuonetsetsa kuti akugwiritsa ntchito mbewu zotsimikizika. Akuluakulu a kampani anena izi pamene amaonetsera mbewu zawo. Yamikanika chache wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Isaac Salima. Kampani ya Demeter Agriculture Limited yati mbewu zosavomerezeka zimatulutsa zokolola zochepa. Mkulona za malonda wa kampani a Benson Banda wati kampani yawo komanso nduna za ulimi akuonetsetsa kuti mbewu zosavomerezekazi sakudzigulitsa pa nsika.
Ndakumbutse alimi athu kuno Malawi kuna kuti kwabwera technology yatsopano imene pa paketi ina iliyonse ya mbewu zathu pakumakhala ka scratch card ngati kacheka ma units ndiye mukakandika meneko mukapeza siyo number tumizani ku 3015 mudzalandira uthenga wa mbewu imene mwagulayo kampani komanso tsiku limene mbewu inavomerezedwa. Abanda adali nthawi yodzala ikubwera ndipo kampani yawo yakonzeka kuthandiza alimi m'dziko muno. Ultimate Agriculture ndi kampani yanu Malawi, kampani ya Malawi tili pano kuti mongokumbutsana monga mukudziona kuti mvula yafika ndiye zolira zimachuluka kwambiri ndiye tiyeni tikagule mbewu kutimeta monga mukudziwa kuti ndi mbewu zochita bwino zikupezeka mfama zoda Agora komanso magrodealers athu osiyanasiyana kuno Malawi. Mongopitiriza ife mbewu zathu zikuchita bwino kuna uliwonse kuno Malawi tili ndi Bhangala M26 komanso ZM 523 Nchotsankhawa komanso Kachansanga ZM 309. Ultimate Agriculture imapanga mbewu ndi kugulitsa mbewu zosiyanasiyana zimene boma la Malawi lidavomereza. Komishona wa polisi mchigawo chakumwera chakuzambwe Erobiam Banda wati apolisi amanga anthu okwana 12 powaganizira kuti anatenga nawo gawo potentha kachisi wa mpingo wa Headstone Prophetic Ministry International kuchileka mboma la Blantyre. Banda anena izi lero mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano opereka ripoti lokhudza momwe apolisi agwirira ntchito miyezi 3 yapitayi. Thomas Kachere ali ndi zambiri mlipotiri. Komishona wa polisi mchigawo chakumwera chakumadzulo Erobiam Banda ati kutsatira ziwawa zomwe zinachitika pakati pa mpingo ndi agule wamkulu pa nkhani ya yemwe amayenera kuyendetsa mwambo wa maliro wa mfumu Nkata akwanitsa kumanga anthu 17. Iwo ati kutengera lamulo m'manja ndi kosaloledwa choncho anthuwa akumana ndi lamulo. Panali kusamvana pakati pa mpingo komanso agule wamkulu mmene akanekira maliro a malemu Jivechi Nkata mzimu wa usemukulu. Chifukwa chaichi agule wamkulu tikupetsa kuti anapita kukaononga makamaka chalichi wiwocha pali pano takwanitsungirapo anthu 17 amene tikuyembekeza kuti akaonekere ku khoti akayankha mlandu pali zambiri zimene zinaonongeka singongoti chalichi okhayo koma munalinso zinthu zina mkati mwa chalichi zoyimbira komanso kunja kunalinso galimoto yabwinobwino inaotchedwa komanso ena amene pali pano sanagwidwe tiwasakasaka pakana tiwagwidwa. Abanda atinso apolisi mchigawochi akwanitsa kuchepesa milandu ndi 8% komanso ngozi zapamsewu ndi 54% miyezi ya Julayi kufika Septemba 2021. Pakadali pano mlembi wa community policing mchigawochi Sandra Ricks ati ndikufunika kuti anthu azigwira limodzi ntchito ndi apolisi pomakatsinanso khutu apolisiwo za anthu omwe akuwakayikira. Ifeyo choyamba tifuna tithokoze kwambiri chifukwa choti akomishona ndithu abwera poyera atiuza kuti ndithu kuti asisa crime ndi 8%. Msewu musewumo ngozi za msewu a traffickinso ayesesa ndithu agwira ntchito mbali yawo ndi 54%. Tifunanso tipemphe anzathu amene ali Amalawi tonse amene tili Amalawi kupempha ndithu kuti akamva nkhani kapena kaona china chake choyipa chimene chikuchitika kunjako asamaope kubwera ku polisi yayi chifukwa ku polisi ndiye kuti thandizo. Pakati pa miyezi ya Julayi kufika Septemba chigawochi chinakumana ndi ngozi zapamsewu zokwana 630 pomwe mu nthawi ngati yomweyi mchaka cha 2020 chigawochi chinakumana ndi ngozi zokwana 1381. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mkulu wa polisi ndi nyumba ya malamulo agwirizana pa zakufunika kosintha malo osungirako anthu othawa maiko akwawo kuchoka kudowa. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati akuona tsogolo lowala maiko a Malawi ndi Kenya pa nkhani ya chitukuko. Ndipo bwalo la milandu m'boma la Nkhatabe lagamula anthu awiri kwakhala ku ndende moyo wawo wonse kamba kakupha munthu wa chaubino Yasin Phiri.
kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde kumbukirani kusamba m'manja pafupipafupi, khalani motalika ndi anzanu, valani masiki nthawi zonse, komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze komanso mteteze anzanu ku COVID-19. Munali ndine Ronald Mpaso, madzulo abwino. Ananga okondeka